Merhaba arkadaşlar. Herkese kanalımdan saygılar, sevgiler. Biliyorsunuz kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte bitki çaylarına olan ilgimiz artmaya başlar ve içtikten sonra hem fiziksel hem de ruhsal olarak rahatlatan kış çaylarının faydaları saymakla bitmez. Ayrı ayrı pek çok faydaları bulunan gördüğünüz bu bitkiler bir araya geldiklerinde veya farklı aromalarla birleştirildiklerinde kışın çetin hava şartlarında içimizi ısıtan, adeta doping etkisi yapan bu bitkiler nasıl sihirli bir iksire dönüşüyor, anlatacağım leziz kış çayları tariflerimle bir çiçek masalı başlıyor. İlk olarak gördüğünüz bu muhteşem kokulu bitkileri şöyle bir tanıyalım. Evet, burada ada çayı, hemen arkasında çalı formunda lavanta bitkimiz ve yanında biberiye. Burada ise iki çeşit kekik görüyorsunuz. İlk önce faydaları ve sonrasında ise kullanım alanlarıyla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. Öncelikle bilmeniz gereken, kullanacağınız bu destekleyici bitkilerin de bir raf ömrü vardır. Bu yüzden sizler de balkonlarınızda, bahçelerinizde bu doğal bitkileri kendiniz yetiştirip taze dallarından koparıp hemen tüketebilirsiniz. Evet, yıllardır alternatif tıp alanında pek çok derde derman olması sebebiyle tüketilen ada çayı bitkimizin faydalarını öğrenelim ve yapacağımız kış çayı tarifimle bu aylarda daha da hassaslaşan bağışıklığımıza hem destek olalım hem de her günümüze enerjik bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Evet, ada çayı sindirimi kolaylaştırdığına ve hızlandırdığına inanılan bitki çaylarından bir tanesidir. Özellikle stres kaynaklı sindirim bozukluklarına iyi geldiği düşünülen ada çayı günde bir fincan tüketildiğinde midenizi ve bağırsağınızı daha iyi çalıştırarak sindiriminizi rahatlatabilir. Detoks özelliği bulunduğu düşünülen ada çayı düzenli olarak her gün içildiğinde karaciğer başta olmak üzere vücudunuzu toksit maddelerden arındırarak sağlığınızı güçlendirebilir. Özellikle kış aylarında düzenli olarak tüketildiğinde soğuk algınlığı ve grip başta olmak üzere pek çok hastalığın oluşumunu önleyebilir ve hastalığınızın iyileşme sürecini kısaltabilir. Strese karşı son derece etkili olduğu sanılan bu bitki çayı, sakinleştirici özelliği sayesinde sizi yoğun stresten arındırabilir. Evet, uyku getirir mi sorusunun yanıtı ise kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilmektedir. Uykuya daha eğilimli bünyelerde ada çayı hızlı ve kolay bir şekilde uyku getirebilmektedir. Ayrıca ağız içi yaraları ve aftlar için de faydalı bir bitkidir. Sadece bir ya da iki kullanımda içmeyip gargara bile yapabilirsiniz. Ağızdaki bu tür yaralarda kullanılan son derece faydalı alternatif bir tedavi şeklidir. Evet, cilde de faydaları kanıtlanmış bir bitki arkadaşlar. Demlenmiş ada çayı tortusunu ya da halen ıslak halde kullanılmış ada çayı poşetini cildinizdeki kuru bölgeler üzerinde 5 dakika bekleterek cilt kuruluklarını da giderebilirsiniz. Daha parlak ve yumuşak bir cilt elde etmek için de yine bu bitkiden aynı şekilde yararlanabilirsiniz. Beyin fonksiyonlarını da geliştirici etkiye sahiptir. Ayrıca fazla terleme ve sıcak basması gibi durumlarda da doğal bir tedavi yöntemi olarak kullanılabilmektedir. Evet, ada çayımız nasıl demlenir? Şimdi hep beraber çayımızın yapımına geçelim. Ada çayı genellikle kaynatılarak yapılsa da aslında demlenerek hazırlanması gereken bir bitkidir arkadaşlar. Bu sayede besin değerleri daha iyi korunur ve daha yoğun ada çayı tadı elde etmiş olursunuz. Eğer ki kaynatma yapacaksanız da bu kesinlikle 2 dakikayı geçmesin. Çünkü 2 dakikadan uzun süre kaynatılması ile toksit bileşenler açığa çıkarak çayın zararlı hale gelebileceğini öne sürenler var. Bu yüzden çaydanlık veya da böyle bir bitki çayı demleme aparatının içerisine kaynatılmış bir bardak suyumuzu koyduktan sonra benim daha önce kuruttuğum bitkimizi üzerine
ekliyoruz ve kapağını kapatarak yaklaşık 10 dakika demlenmesini bekledikten sonra bitki çayımızı rahatlıkla tüketebiliyoruz. Evet, bir de bu tür çayları demlerken kesinlikle dikkat etmeniz gereken şey, kaynar suyunuzu hazır ettikten sonra bu aparatınıza ilk önce kaynamış olan suyunuzu koyup üzerine bitkimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. İlk olarak bitkiyi koyup üzerine sıcak suyu ilave ederseniz bütün yüzeydeki mineralleri yok edip uyarıcı etken maddelerin de yok olmasına sebep olabilirsiniz. Evet, bu püf noktaya da dikkat ederek şimdi çayımızı demleyelim. İlk olarak bir bardağa yakın sıcak suyumuzu koyuyoruz ve kurutulmuş bitkimizi atarak kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde demlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, çayım demini aldı, bardağıma aldım. Yudumlarken de videoma devam etmek istiyorum. Evet, kesinlikle ses kısıklığı olanlara da tavsiye edebileceğim bir bitki çayı arkadaşlar. Günlük bir bardak tüketebilirsiniz. Bir de bu bitki çaylarının içme süresini kesinlikle çok fazla uzatmayın. Bu bütün çaylar için de geçerlidir. Çok koyu içildiği vakit biliyorsunuz demir eksikliği anemisine davetiye çıkarabilmektedir. Koyu çay içerisindeki tanenler bağırsak hareketlerini azaltarak sindirim güçlüğü sorununa neden olabilmektedir. Bu yüzden demlediğiniz çayı kısa sürede tüketmeye çalışın arkadaşlar. Bir de ben yaptığım bu tür çayların içerisine bir dilim limon ve çok az bir şekilde tarçın parçası şu şekilde kırarak içerisine atıyorum. Aroması çok güzel hale geliyor. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Şuradan küçük bir parça. Ya da tatlandırıcı olarak ise bal kullanabilirsiniz arkadaşlar. Rabbim selametlik versin, hayırlı güzel ömürler versin. Sevgili kayınbabam içtiği çayların içerisine az da olsa bal katardı. Hayat tecrübesine sahip büyüklerimizin yaptığı, önerdiği her şeyde aslında vardır bir hikmet. Evet, bu tavsiyelere de hayatımızda aslında daha çok yer vermeliyiz arkadaşlar. Çünkü yapılan araştırmalarda farklı bitki çayı örnekleri normal koşullarda demlendikten sonra deneysel olarak antioksidan kapasiteleri ölçülmüş ve bu iki grup bitki çayına bir grubuna çiçek balı, diğer gruba ise çam balı ilave edildikten sonra etkileri ölçülmüş ve bakın ne kadar etkileri artmış. Ihlamur çayında 60 misli, papatya çayında 30 misli, ada çayında ise 10 misli antioksidan etki artışı tespit edilmiş arkadaşlar. Evet, ballı açık çayın içindeki aktif bileşenler kalp, kanser, sindirim sistemi hastalıkları üzerinde ilaç gibi etkiye sahiptir. Süper ikilinin bağışıklık sistemindeki gücü de bilimsel açıdan kanıtlanmış. Evet, siz de yaptığınız bu bitki çaylar içerisine kayınbabam gibi çok az tatlandırıcı koyarak tüketebilirsiniz. Evet, son olarak ise ada çayıyla ilgili çok düşük tansiyona sahip olanlar, sürekli ilaç kullananlar ve şeker hastalarına çok sık kullanımı tavsiye edilmemektedir. Buna da çok dikkat etmeliyiz. Biliyorsunuz her şeyde aşırıya kaçtığımız vakit yararından çok zararını görebiliriz. Onları da ilaçlar gibi değerlendirmemiz lazım. Evet, şimdi ise birçok gıdaya hoş bir tat ve aroma katan diğer bir bitkimiz olan biberiye bitkimizin faydalarına gelelim. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olan, hafıza performansını ve kalitesini arttıran, ayrıca uyanıklığı, zekayı ve odaklanmayı da arttıran, karaciğer ve safra kesesi şikayetleri ve iştahsızlık gibi sindirim sorunlarında da kullanılan son derece şifalı bitkilerden bir diğeri ise biberiye bitkisidir. Evet, biberiye çayı yapmak için de toz veya taze biberiye kullanabilirsiniz. Yine kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı toz ya da taze biberiye ekleyip 5-6 dakika demlemeye ağzı kapalı bırakıp daha sonra süzerek tüketebilirsiniz. Evet, evlerinizde böyle küçücük saksılarda sizler de bu şifalı bitkileri rahatlıkla yetiştirebilirsiniz.
Yine biberiye çayının içerisine gördüğünüz bu lavanta veya da dağ kekiği ile karıştırarak demleme yapabilirsiniz. Aç karnına tüketildiğinde ise ağrı kesici etkisini de daha yoğun bir şekilde gösterebiliyormuş arkadaşlar. İsteğe göre yine bal veya limonla tatlandırma yapabilirsiniz. Mide rahatsızlıklarında gaz veya şişkinliği azaltmaya yardımcı olan ve spazm giderici özelliğe de sahipmiş bu bitki. Yine kas ağrılarına da çok iyi geldiği söylenmektedir. Biberiye bitkisi gibi çalı görünümündeki Akdeniz kökenli diğer bir bitki türümüz ise hoş kokusuyla başımıza döndüren lavanta bitkisi. Hoş kokusu sayesinde parfümlerden temizlik ürünlerine kadar birçok alanda kullanılan, annelerimizin çamaşır çekmecelerinde kokulu kese olarak kullandığı lavanta sadece kokusu ile değil, çayı ve yağı ile de insanlığa fayda sağlayan bir bitki türü olmuştur. Evet, çay yapımında ise yine bir su bardağı kaynamış suya bir tatlı kaşığı lavanta ekleyerek kaynatılıp kısılır ve 6 dakika demlenmeye bırakıldıktan sonra süzülerek içilebilir. Evet, bu çay sinir sistemini düzenler, tansiyonunuzu dengede tutmada fayda sağlar, ayrıca romatizma ağrılarında ve migren ataklarını hafifletmede de önemli bir rol oynar. Sakinleştirici etkisiyle rahat bir uyku uyumanıza yardımcı olur, soğuk algınlığı ve gripten kurtulmaya yardımcı olduğundan özellikle kış aylarında tüketilmesi önerilmektedir. Koronavirüsle savaşmak için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitaminlerden biri olan C vitaminini yüksek oranda bünyesinde bulunduran bu çay, kalsiyum ve magnezyum içerir. Bu sayede bağışıklık desteklenir ve insan vücudunun enfeksiyonlarla savaşmasını kolaylaştırır. Etkili kokusuyla bulantı şikayetlerine de iyi geliyor arkadaşlar. Eğer ki otobüs yolculuklarında bu tür şikayetleriniz varsa taze dallarından bir tutam koparıp avucunuzda arada koklayarak rahat bir yolculuk yapabilirsiniz. Evet, yaptığım hatırlatmayı tekrar söylemek istiyorum. Her şifalı bitkide olduğu gibi bunu da ideal oranda tüketmenizi, yemeklerden biraz sonra almanızı bu bitki çaylarını öneriyorum. Çünkü sağlığınız için daha iyi olacaktır. Evet, genelde mutfaklarda yemeklere lezzet vermesi amacıyla kullanılan diğer bir bitki türümüz ise kekik. Dallarından koparıp bu şekilde kuruttuğunuz kekiğinizi kışın yemeklerden sonra siyah çay yerine tüketerek grip veya çeşitli enfeksiyonel hastalıklara karşı koruma kalkanı oluşturabilirsiniz. Kekik çayı bağışıklığı güçlendirerek hastalıklara karşı dirençli olmamızı sağlar. Ayrıca reflü ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarına da iyi geldiği bilinmektedir. Balla karıştırıp içildiğinde bağırsak parazitlerini yok ettiği bilinmektedir. Ayrıca arkadaşlar, diş ağrılarınız olduğunda ağız gargarası yapabilirsiniz. İçerisine bir adet limon suyu sıkıp içildiğinde balgam söktürücü özelliğe sahiptir. Öksürük ve soğuk algınlığı gibi kış hastalıklarında da oldukça etkilidir ve yemeklerden sonra yaşanan hazımsızlıklara da iyi geldiği bilinmektedir. Evet, çay yapımına gelince ise kaynamış bir bardak su içerisine bir tatlı kaşığı kurutulmuş kekik ekleyerek 10-15 dakika demlenmesi beklenir ve daha sonra ise süzülerek o mis kokulu çayımız içilmeye hazır hale gelmiş olur. Evet arkadaşlar, hem hastalıklara karşı vücudu korumak hem de iyileştirmek adına gördüğünüz bu şifalı bitkilerin yararlarından az da olsa sizlere bahsetmeye çalıştım. Bitkisel açıdan zengin bir coğrafya olan ülkemizde nesilden nesile geçen bitkisel ilaçlar, çaylar, şifalı formüllere sıkça rastlanmaktadır. Balkonumda saksılarımda yetiştirdiğim bu bitkilerin çok geniş kullanım alanları olmasına rağmen soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak, kendimin de yaparak iyi sonuçlar aldığı sıcacık çay tariflerimi sizlere vermeye çalıştım. Evet, bundan sonra bitki çaylarınız elinizde, abone olarak izlediğiniz bir çiçek masalı karşınızda.
Sizlere bol içerikli ve yararlı bilgilerimle gelecek videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.